Talofa lava, o lou igoa Smyrna Pasifika Saipele, ua 18 nei ou tausaga ma ou te i totonu o le aoga Papatoetoe High School i Niu Sila nei. O lou vasega faaiu lenei, o senior year, o lou vasega 13 lenei. Faafetai lava. Talofa lava, o lou igoa o Johnny Lilo Iosefo, e 17 ou tausaga, ma ou te aoga i Papatoetoe i le vasega 12. Ia, e mai lava i lou ia iloa ma lou talitonuga o au o le tagata Samoa, o au o le tagata Samoa moni, o le aoga o le toe faaolaolaina ma le faamanatuina o le gagana Samoa i totonu o le tatou atunuu i nei Niu Sila. Ia toe faaolaola ai ia taaloga o le gagana mai o tatou matua tuaa, or our ancestors, yes. Ia ma ia toe aoaoina ai mo le ia timaina o le o olaga o tatou autupulaga o loo faapea ona feola mai. To me, it's important to learn the Samoan language and to celebrate our culture here in New Zealand because it helps us to remember who we are and our identity. O le faagasoloina o le matou polokalame mo le tatalaina o le vaiaso o le Gagana Samoa, sa faapea ai o le Aso Sa, sa fai ai le lotu aloaia mo le tatalaina o le Gagana Samoa, le vaiaso o le Gagana Samoa. O le aso ananafi, sa matou fai ai se ava o le feiloaiga, ava o le feiloaiga, ma nisi o pule aoga, faiaoga o le matou laumua nei i Papatoetoe i Niu Sila i Aukilani. O ma le sisiina o le fua tagavai o Samoa, ma le, le aso, aso lua, o le faatinoina lea o taaloga eseese e aofia ai le vasega 11, 12 ma le 13 Samoa, tamaiti i Samoa. O le aso a taeao, pe a pule alofa i le alofa le Alii, o le a matou, o le a faapea ona matou faatinoina ai nisi o galuega faa-Samoa. It's a carving shop workshop tomorrow. And o le aso tofi, pe a pule alofa i le Alii, o le a matou fai ai le e matou o atu ai i isi aoga faafiafia mo le Siva Samoa. And and Friday for the last day, o le a matou laei mai ia ofu, ofu Samoa, like puletasi, aloa, and yeah, faafetai ma le avanoa.